gère les bruits, les machins, mais il n'y a plus rien qui me fait peur. Mais je pense que une grosse partie de la peur peut se développer avec l'ignorance de cette boîte qui vole et on sait pas ce qui se passe. Cette méconnaissance de tous les éléments un peu aéronautiques c'est ça, complètement. dont on nous a jamais parlé. Et donc, on rentre dans cette cabine qui paraît terrible et forcément, ça fait hyper peur. En entendant des bruits qui sont pas familiers en fait, parce qu'une voiture, on la voit devant nous, on la connaît, c'est un peu notre deuxième maison, alors qu'un avion, en fait, c'est que quand il y a le vol qu'on va le prendre.